Кризис пулнине пӑхмасӑр Чӑваш Енре экспортпа импорт ҫаврӑнӑшӗн калӑпӑшӗ 3% ӳснӗ. Таможня тытӑмӗнче ӗҫлекенсем иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Тӗлпулӑва Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев пӗлтӗр промышленноҫ производстви 107 процентпа танлашнине палӑртрӗ. Кӑҫал та ӳсӗм ҫав шайрах пулмалла. Ку Шупашкарти трактор завочӗ те вӑй илсе пынипе ҫыхӑннӑ. Экономика ӳсӗмӗ вара экспорта та витӗм кӳрет. Паян республика 80 ҫӗршывпа суту-илӳ йӗркеленӗ. Эпир сирӗнпе пӗрле ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвне пурнӑҫлатпӑр, хатӗр таварсен экспортне ӳстеретпӗр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Чӑваш Енри таможня посчӗн ертӳҫи Игорь Зуев ҫак тытӑм пуянлӑхӗ унта ӗҫлекенсем терӗ. Вӗсем ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлаҫҫӗ, чикӗ урлӑ каҫакан пурлӑха тӗплӗ тӗрӗслесе саккунлӑ тавар ҫаврӑнӑшне йӗркелеҫҫӗ. Ҫакна валли паян ҫӗнӗ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем тӗрӗслевсене тӗплӗ тата хӑвӑрт тума май параҫҫӗ.